Poetul Tristan Tzara a devenit o emblemă, un simbol, o poveste inegalabilă a istoriei culturii secolului 20. El a însemnat un punct de ruptură, original, nonconformist, inventiv, plin de curajul și aplombul tinereții sale, meritându-și peste un secol numele de Părintele Dadaismului. Tânărul Tzara pornise în aventura incomparabilă a ruperii tiparelor, izbucnită din România începutului de secol 20. El a însemnat debutul unei mișcări contestatare în cultură, asigurându-și o popularitate internațională și devenind o sursă inspiratoare. Dar cât mai este astăzi Tristan Tzara prezent în memoria colectivă? Cât inspiră gesturile sale de frondă literară și mai ales cum și-l asumă noile generații literare succesive după un secol de literatură? Iată punctul de plecare al acestui scurt eveniment pe care reprezentanța Tel Aviv a Institutului Cultural Român îl dedică. Și iată-ne acum chiar în muzeul Dada, Marcel Janco, din satul artiștilor Ainhod, iar directoarea muzeului continuă povestea prieteniei dintre Tristan Tzara și Marcel Janco. מרסל ינקו היה חברו הטוב של טריסטן צרה. הם שניהם היו בגימנסיה בבוקרשט, למדו ביחד. היו גם בערך באותו גיל. אנחנו חוגגים השנה 125 שנה למרסל ינקו, ועכשיו מצטרף גם טריסטן צרה לחגיגות. אנחנו נמצאים בצוגת הקבע של מרסל ינקו. כפי שאמרתי, הקשר ביניהם התחיל עוד בבוקרשט, בתיכון, כשהם ייסדו את קבוצת צימבולול, ומאוחר יותר, ב-1915, הם הגיעו שניהם לציריך, ובתחילת 1916 הם היו בין קבוצת האומנים שייסדה את קברה וולטר, בסמטת שפיגלגס בציריך, והם היו יחד בקבוצה המהפכנית שבעצם ייסדה את תנועת דאדה. כאן בצוגת הקבע יש לנו שתי עבודות שיאנקו עשה של ידידות צרה. יש לנו פה את הרישום הזה על גבי שקף, ויש לנו את המסכה הנפלאה הזאת.
הרישום הזה, יש לנו גם רישום אקוורל, והרישום הזה באמת מראה את צרה כפי שמרסל ינקו זכר אותו. המסכה הזאת זה שחזור של המסכות שבהם השתמשו בקברי וולטר, ויאנקו באמת תפס צרה עם המונוקול שהיה כל כך אופייני לו, ואנחנו מציגים אותם כאן בצוגת הגבע. אנחנו נמצאים כרגע בקטע שמוקדש לתנועת דאדה. צרה יחד עם יאנקו היו בקברי וולטר והשתתפו בכל הפעילויות. תנועת דאדה הייתה תנועה מהפכנית. כל הגישה ליצירת האומנות הייתה שונה, לא עוד רק ציור או רק פסל, אלא משהו בין תחומי. זה יכול להיות עבודה כמו פה, שיש קולאז', חיבור של נייר עם תמונת שמן, וזה יכול להיות מופע. בעצם קברי וולטר היה מקום של מופעים, ועל הבמה הופיעו האומנים, ביניהם כמובן גם ינקו וגם טריסן צרה. יש לנו פה עבודה, גם היא שחזור, לצערי המקור שיש לנו צילומים ממנו עבד, מישהו כנראה מחזיק את זה איפשהו מתחת למיטה ושומר עליו, אבל ינקו עשה שחזור, ואתם יכולים לראות את הבמה של קברי וולטר ואת האומנים, ואתם יכולים לראות, הנה, גם פה נמצא צרה, והקהל מאוד סוער, מאוד מופתע מהפעילות בקברט, ואותה תנועה שיאנקו וצרה הקימו, יחד עם עוד כמה, אבל שהיו בהחלט הבסיס, הפכה להיות תנועה שהשפיעה על האומנות המודרנית עד היום. עד היום אנחנו רואים יצירת אומנות ואנחנו ישר מרגישים את הזרעים של המייסדים. Manifestele Dada pe care Tristan Tzara le-a lansat fac parte din identitatea profundă a mișcării. I-a dat și numele, se pare, deși aici circulă mai multe variante. Chestiunea numelui mișcării Dada este legată, printre altele, că e legată de multe lucruri, e legată printre altele și de ziua de naștere a lui Tristan Tzara, alias Samuel Rosenstock, născut în familia unui antreprenor evreu din Moinești, Filip Rosenstock, a cărui soră a fost proprietară unui lanț de cinematografe în București, într-o perioadă în care cinematografia abia își făcea simțită prezența în țară. Tristan Tzara a fost un personaj care la început, în adolescență, când se numea Samuel Rosenstock, în 1924 își va schimba oficial numele în Tristan Tzara. În adolescență, deci, când era coleg cu Marcel Iancu, cu Ion Vinea, cu Jacques Jecostin la liceu, sau, mă rog, vecini de liceu, în capitala României, în București, a frecventat cercurile simboliste. El a început ca poet simbolist. Și în revista Simbolul din 1912, pe care o scoate împreună cu Ion Vinea, pe numele lui adevărat Ion Eugen Iovanache, și cu Marcel Iancu, scria în maniera lui Ion Minulescu. Tristan Tzara încă nu apăruse. Samuel Rosenstock era altceva. Începe după 1912 însă un proces de transformare. Tristan Tzara from Romania writes Dada manifestos. I write a manifesto and I want nothing. Yet I say certain things, and in principle I'm against manifestos, as I'm also against principles. The principle, love thy neighbor, is an hypocrisy. Know thyself is utopian but more acceptable, since it embraces wickedness. No pity. Even after this carnage, we still retain the hope of a purified mankind. I speak only for myself, since I do not wish to convince. I have no right to drag others into my river.
I'm against action. For continuous contradiction, for affirmation too, I am neither for nor against. And I do not explain because I hate common sense. Some people think they can explain rationally, by thought, what they think. But that is extremely relative. Psychoanalysis is a dangerous disease. It puts to sleep the anti-objective impulses of man and systematizes the bourgeoisie. The dialectic is an amusing mechanism which guides us in a banal kind of a way to the opinions we had in the first place. To make a Dadaist poem, take a newspaper, take a pair of scissors. Choose an article as long as you are planning to make your poem. Cut out the article. Then cut out each of the words that make up the article and place in a bag. Shake gently. Then take out each of the scraps, one after the other, in the order in which they left the bag. Copy conscientiously. The poem will be like you. And here you are, a writer, infinitely original and endowed with a sensibility that is charming, though beyond the understanding of the vulgar. On est ici dans le musée à Eindhoven, le musée Dada, créé par Marcel Janco, avec Marlena Brejster. Vous n'êtes pas seulement poète, écrivaine, linguiste, traductrice. Vous dirigez également une revue très intéressante. Ça s'appelle Revue des écrivains israéliens de langue française, Continuum. Et on a ici le numéro dédié Dada, le fruit permis, ou Comment naît le non-sens. C'est un numéro dédié à l'image de Tristan Tzara et vous êtes dans le milieu qui propage une image de cet écrivain d'origine juive roumaine, Samuel Rosenstock, qui a gagné le monde, si on pourrait dire. Oui, il a gagné le monde. Il a provoqué une révolution, une vraie révolution dans le monde artistique, dans le monde littéraire, et dans la poésie, par son écriture et par toute son activité, et avec ses amis, dont Marcel Janco, évidemment. Mais étonnant, c'est la résistance de ce mouvement dans l'esprit des écrivains. Alors, c'est la raison pour laquelle nous avons préparé ce numéro spécial de la revue des écrivains israéliens et d'expression française et, en 2016. Et j'ai choisi... C'était l'anniversaire du mouvement de Dada, la création, disons, oui, anarchique et un petit peu folle. Alors, au cabaret Voltaire à Zurich. On a mis beaucoup d'anarchie oui. Et beaucoup de choses anti-logiques dans ce numéro. La revue a comme titre du grand dossier Dada, Dada, le fruit permis. C'est déjà à l'esprit de Tristan Tzara qui aimait beaucoup les jeux de mots, toutes sortes de jeux de mots, de jeux phonétiques, qui détruisaient les clichés, tous les clichés. Alors le fruit permis m'a semblé vraiment synthétiser un peu son esprit. Mais son esprit anarchique, il est parti de Roumanie quand même. Il est parti de Roumanie. Quand il était très très jeune, un jeune collégien d'ailleurs, et c'est l'endroit où les grandes amitiés des futurs anarchistes dadaïstes a commencé. Oui, les racines, les racines profondes du mouvement. Et ça, c'est peu connu. Tout le monde commence l'histoire de Dada avec Cabaret Voltaire. Mais quand ils sont arrivés déjà à Zurich, il avait déjà les idées. Oui, et dans leur tête, la tête de Tristan Tzara était déjà bien programmée, anti-programmée pour la déconstruction, pour la destruction, pour le chaotique. C'est une expression de la lutte contre l'idée aussi de la guerre et de l'incertitude dans laquelle flottait le XXe siècle.
Oui, le début du oui. XXe siècle. Oui. Et alors, j'ai pensé avec mes collègues ici en Israël, le début du XXIe siècle. Est-ce qu'il y a des... Intéressant. Est-ce qu'il y des a similitudes, quelques similitudes? Bien sûr, il y a des dissimilitudes. Oui, c'est aussi différent. On a progressé quand même une centaine d'années. On a progressé, mais aussi il y a de nouvelles formes de guerre. C'est vrai. Et des effondrements. Donc, en pensant à tous les effondrements du XXe siècle, début du XXe siècle, et aux nouvelles formes de guerre. Les empires qui tombaient l'un après l'autre. Les empires qui tombaient, et les effondrements du début du XXIe siècle, et les guerres qui ne ressemblent plus aux guerres du XXe, on est vraiment dans une sorte de destruction malgré tout ce qui est technologie et tout ce qui est évolution. On a le sentiment que, point de vue esprit, l'âme de l'homme souffre beaucoup. Et on a trouvé vraiment dans la poésie contemporaine, dans la littérature contemporaine, vraiment les racines de cet esprit. Et alors, on a construit ce numéro sous le nom Le fruit permis en invitant des poètes israéliens et des poètes français et roumains. Des jeunes poètes. Belle rencontre. Une belle rencontre ici même, oui. dans le musée. Dans l'atelier, on a lu des textes dans l'atelier. Et on a été vraiment tous envahis par tout ce que vous regardez, tout ce que vous pouvez voir ici, tous les objets qui ne sont pas les objets tels que nous les voyons dans leur contexte, dans leur utilisation, mais ils sont devenus anti-objets. Alors on a lu ici des anti-poèmes, c'est-à-dire des poèmes Dada. C'est-à-dire des jeunes poètes israéliens qui ont écrit des hommages, entre guillemets, oui, oui. Pour le mouvement dadaïste, qui a été quand même lancé par Samuel Rosenstock. Il faut lui reconnaître ça. Il a été le chef de file et il a réussi à rassembler des grands noms de la culture, de l'art, de la poésie, de l'art plastique au début du XXe siècle. J'avais commencé à l'époque, et ici dans la revue aussi, par le mot de Tristan Tzara. Dada ne signifie rien.
c'est une rupture radicale. En fait, tout ce qu'il a fait, c'est des attitudes radicales, complètement radicales. Et, ou bien le seul lien, c'est ce qu'il voulait, le seul lien avec le passé est le contraste. Déjà, on s'attend à quelque chose de complètement nouveau et dans la poésie, et on a trouvé plusieurs éléments de sa poésie à lui et de ses manifestes, de ses idées à lui, à Tristan Tzara. Et donc on a eu plusieurs poètes, les poètes français qui sont venus, c'était des poètes performeurs. Alors la performance, Cabaret Voltaire, on sait oui, ça rassemblait beaucoup à l'esprit original. Bien sûr. Alors on avait invité le poète Serge P, qui venait d'écrire un poème impressionnant, Bataclan. Voilà, l'un des événements tragiques du début de notre siècle. Oui. Et qui, ces lectures sont vraiment des performances avec l'artiste Chiara Moulas. Et nous avons publié ce poème dans la revue. En fait, sa poésie, il appelle sa poésie une poésie active. Déjà, tout nous rappelle Tristan Tzara et Dada. Et on a publié aussi des poètes qui jouent beaucoup sur les mots. Des jeux phonétiques, ça aussi, ça vient de Dada. Tous les jeux phonétiques, toutes les onomatopées qu'on met dans les poèmes et qui font sens, mais plutôt non-sens. D'ailleurs, le sous-titre de la revue est « Comment naît le non-sens ?» Le sens et le non-sens. Et vous allez nous lire un poème maintenant. Oui, je vais lire d'abord un poème que Tristan Tzara a dédié à Marcel Janco. Ce poème fait partie du recueil 25 poèmes, publié en 1918. Et tout son esprit est là. Seau blanc cristal. Sur un clou, machine à coudre, décomposée en hauteur. Déranger les morceaux de noir, voir jaune couler. Ton cœur est un œil dans la boîte de caoutchouc. Collé à un collier d'yeux, collé de timbre-poste sur tes yeux. Partir, chevaux, Norvège. Serré, bijoux, verre, tourné, sèche. Veux-tu? Pleure, lèche le chemin qui monte vers la voie. Abraham pousse dans le cirque, tabac dans ses eaux fermentes. Abraham pousse dans le cirque, pisse dans les eaux. Les chevaux tournent, ont des lampes électriques au lieu de tête. Grimpe, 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 grimpe. Archevêque bleu, tu as un violon en fer. Et glousse, glousse, vers chiffre. Merci. Quels sont vos collaborateurs pour rédiger, pour faire cette revue des écrivains? Oui. Et on a eu des poètes français ou francophones, oui. Comme par exemple Sylvestre Clancier, qui nous a envoyé un poème qui s'appelle L'homme App à propos WhatsApp, avec beaucoup de jeux de mots. Le poète Claudio Pozzani, un poète italien mais qui écrit en français, c'est un poète d'expression française. Leurs poèmes, en fait, nous rappellent les poèmes phonétiques ou les poèmes bruitistes, ou les poèmes simultanés qui étaient lus au Cabaret Voltaire.
c'est vraiment une continuation qui nous a frappé. Ensuite, à propos du mélange des styles dont Tristan Tzara parle dans ses manifestes, il y a de la prose et il y a des vers, donc un mélange de prose et poésie. Et nous avons invité un autre poète français qui écrit beaucoup dans ce genre de poèmes mélangés, prose et poésie. Il s'appelle Serge Rittmann. Il a incorporé dans ses poèmes, les poèmes que nous avons publiés ici dans la revue, vraiment des vers. Il n'aime pas donner cette définition, la définition du vers. Le vers, ce n'est pas le vers classique, mais faute de mieux, on va les appeler vers, dans un texte qui a l'apparence d'un texte en prose. Lecture-performance, donc à part Serge P, qui est venu de France, et on a invité aussi un autre poète français qui s'appelle Antoine Simon, que j'ai rencontré dans un festival de poésie en France. Et ces lectures sont de vraies performances devant le public. Ces poèmes sont vraiment impressionnants par la performance. Donc par ce genre de provocation et de lien avec le public. D'accord, au départ, le public est scandalisé, comme il était il y a un siècle, mais l'influence, l'impact est vraiment très très fort de ces performeurs. Je me rappelle comment Roselyne Derry a remarqué le fait que vous l'avez aidé vraiment à comprendre l'esprit roumain juif des avant-gardistes et l'esprit roumain de l'absurde de Eugène Ionesco. Donc vraiment, vous avez été quelqu'un qui a réussi à faire aimer les Roumains juifs ici, les intellectuels, oui. Les poètes, les écrivains, les architectes, tout le monde culturel ici en Israël. Oui, faire connaître et c'est important, faire connaître et comprendre. Bien sûr, oui. Faire comprendre et chercher des liens avec le présent. Parce que le présent nous offre beaucoup de matériel. אנחנו נמצאים במוזיאון ינקו דדה, באטלייה, מעבדת ינקו דדה, מעבדה דדה, שבעצם מזכירה לנו את האווירה של הכאוס, של האי סדר, של חוסר ההיגיון בעצם, הכל היה אצלו, אצל צרה, אנטי-לוג'יק, נגד כל לוגיקה, נגד כל תנועה אומנותית, נגד הכתיבה של הזמן שלו ושלפני התקופה של דאדה. ב-2016 ארגנו כאן במוזיאון אירוע שהמטרה שלה הייתה לחגוג 100 שנה מהשנה שדאדה כתנועה נולדה בציוריך. הזמנו אומנים, סופרים, משוררים מצרפת ומרומניה וגם מישראל. מישראל אנחנו הזמנו משוררים צעירים כדי לבדוק אם יש איזה שהם הדים של דאדה בכתיבה העכשווית. בעצם התחלת המאה ה-20 והתחלת המאה ה-21
עונים מבחינה אומנותית אחת לשנייה, ויש איזו המשכיות באומנות העכשווית של התחלת המאה ה-21. היו כאן נוכחים 3 משוררים צעירים, ערן הדס ועוד 2, רועי ארד ומרחב ושורון. הם קראו מהשירים שלהם ובאמת הרגשנו את רוח הדאדה בכתיבה שלהם. ואפילו בפרפורמנס, באופן שהם קראו את השירים שלהם. ערן חדש כותב על בסיס דברים שכבר נכתבו. זאת אומרת, נגד האוריגינל. הוא לוקח טקסטים והוא עובד עליהם בעזרת מחשב, בעזרת אלגוריתמים, והוא בונה מחדש טקסטים מאוד מעניינים, שבעצם עונים לעבודה של הדאדה, של צרה ושל האומנים של המאה הקודמת. ערן הדס. כן, אז אני משורר דיגיטלי, ככה אני רואה את עצמי, משורר ששייך למאה ה-21, ואני משתמש ביכולות השפה שמאפשרת לנו הטכנולוגיה. אני הרבה פעמים לא כותב את הטקסטים בעצמי, אלא נותן למחשב לכתוב אותם, אבל במקביל אני חושב שיש משהו ברוח הדאדה, משהו בפוליטיקה של הדאדה, משהו בניסיון למרוד במוסכמות, ובעיקר בשמרנות אולי, שהוא מאוד מושך אותי והוא גם מאוד מושך צעירים. אני גם מלמד צעירים לכתוב שירה, ואני רוצה לקרוא מתוך ספרי האחרון שיר קטן שמדבר על הדבר הזה. הוזמנתי לביקורות באירוע סיום של סדנת כתיבה. אחרי שהמסיימים קראו את תוצרתם, הוידואית ברובה, ושמעו מחמאות, יצא לי לפגוש אותם ליד האלכוהול. אז מה הכי אהבתם בסדנה? למה הכוונה? איזה נושא, איזה תרגיל? אחת ענתה, דאדה. שני אמר, כן, דאדה. כולם מסכימים? כן, כן, לגמרי, כן. אז למה בביקורות לא קראתם שום טקסט דאדה? השתררה שתיקה של מספר שניות. ואז אחת השיבה, לא ידענו שמותר. Nous avons lu quelque part Dada naquit sur les lèvres de Tristan Tzara le 8 février 1916 à 6 heures du soir au café Terrasse à Zurich. Avez-vous des commentaires, monsieur Tzara? Bien, c'est la légende qui le dit, n'est-ce pas? Maintenant, si c'est vrai ou non, ça je ne pourrais pas vous préciser puisqu'il y a déjà si longtemps et que la légende s'est implantée d'une manière tellement forte dans l'esprit de tous les gens qu'on ne croirait pas. Et à vrai dire, Dada, bien, Dada, ça a très peu d'importance. Comment il est né, comment il est arrivé, comment il a été trouvé. Mais ce qui était important, c'était le fait que nous cherchions le titre d'une revue qui ne signifie rien. Parce que nous ne voulions pas nous engager dans quelque dogmatisme ou dans quelque idéologie que ce soit. Et alors Dada correspondait parfaitement, puis il a eu pas mal de chance, comme vous savez, puisque le mouvement a été très connu. Et comment l'avez-vous trouvé, Dada? Le mot Dada? Bien, ça appartient à la légende, justement. Enfin, la légende dit que je l'ai trouvé dans le Larousse, en ouvrant le Larousse et en mettant au hasard le doigt sur le premier mot. Mais c'est encore la légende. C'est encore la légende. Et peut-être est-ce la vérité. J'en sais rien. Vous n'en êtes pas sûr? Je n'en suis pas sûr. Vous êtes victime de la légende, quoi. Peut-être, oui. אז אני חושב שיש איזושהי בעיה בדור שלנו, או אפילו בדור הצעיר יותר, שאנשים הם כבר נולדו לתוך איזושהי סביבה סוגרת, סביבה שמרנית, ואלו בדיוק הדברים שהדדאיסטים יצאו נגדם במלחמת העולם הראשונה ובאופן כללי. והמטרה היא לגרום לאנשים להבין שמותר ורצוי, וכדאי לעסוק בצורה ולנסות לשבור אותה ולפרק אותה ולבנות מחדש ולשחק בה. ואתה חושב שהצעירים מאוד, יותר צעירים מאיתנו, הדור הצעיר ממש, יש להם את הרצון הזה לפרוץ
ולכתוב בסגנון הזה? יש ויש, כן, אי אפשר להכליל לגבי כל הצעירים, אבל אני חושב שיש הרבה שרוצים, הרבה שמחפשים את זה, ואני חושב שהיום היצירתיות היא עוברת הרבה פעמים לאו דווקא בתחום של אומנות או ספרות מסורתית, יש המון מעבר לכיוון הטכנולוגיה. הרבה אנשים מגלים את עצמם גם דרך תכנות באופן כללי וגם דרך בניית משחקי מחשב וכו', אבל הם מאוד חזקים בתוך העולם הטכנולוגי, העולם של הדאטה, והשיר שאני הולך לקרוא תכף הוא נובע מזה שהשתתפתי בתערוכה הזאת, באירועים של 100 שנה לדאדה, וביקשו ממני שאני אצור איזשהו מחולל שירה, כלומר שהמחשב ייצור את הטקסט עבורי, ואמרו לי, תעשה משהו עם ביג דאטה. ואני חשבתי, צריך לעשות משהו עם ביג דאדה. ביג דאטה. אז האתגר בדרך כלל במשימות האלה, זה להשתמש באלגוריתמים, בטכניקות של המחשב, כדי ליצור טקסט שיראה כאילו הוא קוהרנטי. זאת אומרת, אנחנו מראש מצפים שהמחשב יעשה משהו שבן אדם מסודר היה עושה. אבל האתגר כאן הוא היה אחר, דווקא לנסות להשתמש במחשב כדי ליצור משהו דדאיסטי. כי לא כל האנשים שהמחשב אמור לחכות הם אנשים מסודרים כמו מחשב. אנחנו רוצים גם שיהיה משהו אנושי, שהוא חופשי ומסוגל לעשות דברים שהם לא מסודרים. ואני חושב שזה רעיון מצוין, וזאת רוח שאני מרגיש אותה אצל הצעירים. ואני חושבת שאפילו אם זה לא 100% קוהרנטי, זה עדיין עונה לרוח של דאדה. אז יש, במה שאני קראתי בשירה שלך ושל עוד כמה משוררים, יש דברים שדורשים מאיתנו באמת עבודה של המוח, כדי לחבר מחדש דברים שאנחנו הכרנו פעם, והם לא נשארו כמו פעם. אני זוכרת, אתה פרסמת ספר, שבו לקחת טקסטים מבראשית, ולז'נז, והמחשב בעצם יצר, אתה ביחד עם המחשב, אתם יצרתם טקסטים חדשים בסגנון הייקו. כן, אז המטרה היא ליצור חיבורים, וליצור חיבורים הרבה פעמים צריך לבצע על בסיס יצירת פירוקים. אני חושב שבכלל בשירה וביצירה יש הרבה קסם בלקחת דברים לא קשורים ולקשור אותם ביחד. אז הספר הזה שנקרא קוד, הוא לוקח את הטקסטים של התורה, שהם לא שיריים ברובם, והוא מוציא מתוכם, התוכנה מוציאה מתוכם רק את המקומות שבהם זה הייקו, 5 עברות, 7 עברות, 5 עברות. הראשון שם זה תהום ורוח, אלוהים מרחפת על פני המים. וככה פתאום יש הזדמנות לקוראים לקרוא מחדש את הטקסטים ולגלות בהם כל מיני דברים מפתיעים. כן, המבט הוא חדש. המבט של הקורא הוא חדש, וזה באמת, זה סוג של פרובוקציה, זה המשך של הדאדה הישן. האם אתה יכול לקרוא את השיר שאתה קראת אז ב-2016, שהוא גם עבודה אלגוריתמית? כן, אז הוא נקרא דנקו ידה, מתוך חלק מהתערוכה שעצרו אותה קרן כץ ודן אלון, שקראו לה דנקו ידה, שהם פשוט עשו דאדה למוזיאון של ינקו דאדה. אז זה הולך ככה. גלריה ומדף יורדים מקטלוג. רוח היא גלריה של מחסן. מביטים ברוח ונוגעים. עגלת גלריה היא שימור של מבקר. מסגרת שוכנת כאמצעי תלייה. תצוגה היא מסגרת של שילוט. רוח היא שימור של קולאז'. תמונה ואובייקט מבקרים דרך לב. רוח וספסל מביטים לאחור על עיצוב. מביטים לאחור על עגלת גלריה ונוגעים. רוח ואובייקט הולכים אל לב. תמונה ופודיום עולים אל קטלוג. הולכים אל פדסטל עץ. הולכים בנפש. תמונה מולידה קולאז'. תמונה ומבקר יורדים ממחיצה.